Cutie. Yuh nuh finish cook yet? No, Mommy. Oh, yuh have this so long. How much o'clock now? Everybody eat dem dinner already a fi dem yard. No, look outside. Yuh see, night soon come down. Work late, yuh know. Yuh see when mi deh cook, mi mek sure seh unu get unu dinner early, and yuh know too. Mommy, but mi da cook, mi da work. So when mi come, mi haffi just start cook. I know. Alright, nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. Mi understand. Maybe yuh tired. But hurry up, man, 'cause right now mi hungry, yuh see, mi daughter. Alright. Mi cyaan wait fi yuh done. Watch yah. Mi glad seh yuh grow wid mi, yuh know. 'Cause yuh teach mi good, see deh? Of course. Proper French fried chicken. Yuh go enjoy da dinner yah, mi can see it. Bwoy, mi love yuh bad. Mek sure seh anywhere yuh go, yuh phone mi and tell mi which part yuh deh, and mek mi know. Because mi nuh want nothing at all fi happen to yuh. Wah mi woulda do without yuh? Look deh. God bless di day when mi did have yuh. Look how yuh pretty. And that's why mi love yuh so, yuh know. And guess what, yuh know? Yuh very ambitious and yuh educated and yuh can cook. Lord God, mi gyal. Mi daughter, hey! Hurry up and cook, yuh cyaan wait fi go so. Mi glad seh yuh can cook. Yuh well educated and yuh ambitious. Mi hungry, mi a go back round a di room. Mi a wait fi yuh. Alright, mi soon carry dinner come. Yuh do veg already? Mi nuh look bout no vegetable, but mi do some potato. Yeah. Okay, alright. Alright, alright. Alright, love yuh, my baby. Mi a go round pon di front. Here inna yuh room, go do something. Alright, my baby. Yes, man. Yeah. Mi a wait fi yuh. Alright. Cutie! Cutie! Yes, Mommy? Come here quick, come here. Mi have something fi tell yuh, mi baby. Come here. Mi a come. Yes, Mommy? Mi nuh want lef di pot. Mi have something fi tell yuh bout one cousin weh mi have. Oh. Mi know yuh nuh know da cousin yah, but mi and her a cousin long, long years ago mi did know. But mi never seh it to yuh. Maybe yuh all know her, but mi never mention it to yuh. Anyway, cut long story short, she seh she waan come stay wid wi. But, yuh see, through a yuh alone grow, mi nuh mention it to her seh mi haffi tell yuh, yuh know. 'Cause mi know she love chat already, and she love it mix up. Mi understand, because a yuh alone grow. That's why mi deh tell yuh, 'cause mi nuh want, yuh know, she go come tek up space and yuh go feel uncomfortable. Yuh a my daughter, mi haffi tell yuh everything before mi do it. Mommy, yuh know mi nuh like people like dat, yuh know. And when mi likkle and used to go a people place, dem tell pure lie pon mi, seh mi fi stick to miself. And mi a stick to miself long time. So mi can waan carry more people inna di picture. It's not dat, yuh know, mi daughter. Sometimes yuh want somebody else to talk to. Somebody different, yuh understand? Mommy, but mi have yuh. Mi nuh want nobody else. And dem always seh weh too much people deh nuh good. If a so be di case, mi wi work harder, and if she nah know weh fi stay, mi wi pay rent and she stay deh. Mi nuh want nobody inna mi circle like dat, Mommy. So yuh seh? Weh yuh want mi fi do? Because she really waan come stay. Di people dem weh she live wid, dem run her out. She nuh have nowhere fi go. A road she deh pon. Well, inna dat deh case, it coulda be mi, and mi woulda well want somebody fi help mi. But mek she come den. But as soon as mi work up likkle more money, mek she gwaan back. Alright, mi agree wid yuh, mi daughter. So mi a go talk to her and mek she know seh she can come stay wid wi, but not forever. 'Cause a yuh always tell mi seh anyway too much rat tail lock nuh good. A true. And too much rat never dig a good hole. Alright. Alright den, Mommy. Alright, gwaan back go look pon yuh pot. Yuh forgot bout it? Alright, Mommy. A wah mi smell? A nuh mi pot yuh smell. Mi smell something a burn, man. Hurry up. A nuh it. Mek mi tell yuh something. Mek sure seh anyhow di food burn, a fi yuh part, 'cause a fi mi part come di good part. Mi pot nah burn up. It nah burn up? No. Alright. Mek sure, 'cause mi nuh want no burn up food. Hello? Hello? Okay, alright. Mi cousin. Yes. Yuh can come, yuh hear? Alright. But when yuh come, mi need fi talk to yuh bout di staying part. Yuh understand? Yeah, wah yuh seh? Mi can come now? So come now. Yuh can come, man. Alright. Yuh know di direction already, nuh true? Yeah, man, mi just a come straight here. Yuh have fare? Yeah, if yuh nuh have no fare, yuh can borrow it from somebody and mi give yuh it back and yuh give dem. Oh, alright then. Okay, cool. Yeah, man, mi a come, mi a come. Alright. Come in. Yuh cyaan seh hi? So true mi a yuh cousin, yuh feel like seh yuh nuh fi seh nothing? Hi, hello, nothing at all. A who from off yuh pupa? Dem nuh teach yuh no manners? Yuh know seh mi nuh even realize, a true mi mind even deh yah so. Before yuh settle down, yuh remember wah mi seh to yuh over di phone, seh mi need fi talk to yuh when yuh come? Yeah, man. So Okay. Mi a go mek yuh stay wid mi fi a while. Remember seh mi done talk to yuh already and tell yuh seh a mi and mi daughter live. Yuh understand? She nuh used to di heap a company, company, cause so mi broke her. Yes, which dat is good, cause yuh see, too much company always put people inna problem. So she grow up wid dis inna her head, she fi stay by herself. Which a mi taught her dat. Mi need yuh fi understand. Mi nuh want yuh feel no way, yuh know. Mi a go mek yuh stay fi a while, but yuh see, as soon as wi chump up some money, mi daughter a go work pon some money, yuh understand? And mi go put some money pon it, mi go gi yuh and yuh rent a room, but yuh can stay fi now. Yuh understand mi? And listen, mi nuh want yuh and mi daughter inna nothing, all when a yuh cousin. Nuh bother wid di mix up, di carry go and di bring come and di cause her fi inna no problem, because yuh see, she get bigger now, yuh know, cause she working, but she nuh like di problem. So do mi deh beg yuh, help her tidy up di place, help her cook any likkle ting inna di place fi do, just do it. Don't mek she ask yuh fi do it, cause she easily get pissed off and upset, yuh understand? Just act nice to her. All if yuh nuh nice, act nice. Yuh know di act nice? Act nice. Cause mi know fi yuh likkle dutty style from long time, yuh know. Yuh nuh easy when yuh ready, yuh know. Nuh gwaan like dat, man. Yuh know seh Yuh know seh mi a good somebody though. Don't yuh know? Of course. Because yuh memba one time when yuh mess round mi head and mi yuh did ketch up? Yes. Yuh lucky seh mi forgive yuh, yuh know. Girl, and mi nah stop thank yuh fi dat. Look here. Yuh forgot di man weh mi went deh keep and yuh come tek him from mi. If mi daughter ever hear, him nuh mek yuh put a foot through di door. Cause my daughter know mi stay, yuh know. And mi daughter grow up serious just like mi, so she nuh want nobody yah. Yuh understand? Yuh hear wah mi seh? Yeah, man. So listen to mi. Mi forgive yuh fi tek weh mi man. Cause mi nah tell no lie. If yuh know weh di devil went deh tell mi fi do wid yuh. But guess wah mek mi forgive yuh? Whole heap more man out deh weh mi can get. Whole heap more fish inna di sea. And yuh did do mi a good ting. Tek weh dat likkle dutty crosses bwoy from mi. That's why mi forgive yuh. Because yuh tek him and I get a good decent man right now. But if yuh did leave dat likkle dutty crosses wid mi, mi wouldn't get dat good man yah. So thank yuh very much and mi forgive yuh. And that's why mi tek yuh inna mi place. But do nuh explain it to mi daughter, cause she ever know seh yuh did a keep her mumma man, yuh haffi flee. Same time. Nuh care yuh plea and beg, she a go tell mi seh, "Mommy, nuh mek she stay." Cause dat deh daughter deh weh mi have, she love fi her mother too much. And mi love her dearly. She can wash, cook, clean, do everything, and she work too. A mi one daughter weh mi have, and yuh know. So please, be inna peace wid her. If she seh she nuh want yuh round her certain time, sorry, a mistake mi mek. Just hear weh she seh. A true she haffi study too. She work and she study. Yeah, man. When she done, she will come back round. A just so she stay. Yuh haffi understand her. Mi nuh want yuh and her have no, yuh hear? So, alright. Guess what? Fi her room deh round deh so, mi and yuh will sleep round deh so, cause she nuh want sleep wid yuh. No problem. A so she grow. She nuh like sleep wid people. Mi nuh like sleep wid people neither, yuh know. But yuh can sleep. Put yuh head down deh so and mi put fi mi head up deh so. Yuh understand? Yuh nuh lean? No, sir. Yuh straight? Of course. Mi a go give yuh one sheet fi yuhself and mi under one sheet fi miself, cause mi nuh inna it. Yuh live some dirty lifestyle though, mommy. Cutie, a how long yuh did deh so? Mi nuh business, yuh know. Mi a come ask if yuh ready fi yuh dinner. Mi ready fi di food, but guess what? Yuh see if as much nuh round here, my food, share it fi mi and her. Eh? A yuh cousin too. Alright then, yeah, mommy. Mi a go lef off fi di next shift. Yuh nuh hear nothing weh wi a talk bout? Mommy, mi nuh business wid unu. Yuh nuh hear nothing weh wi a talk bout? Mommy, mi seh mi nuh business. Okay. Wid yuh and yuh cousin. Alright. But a fi yuh cousin too. Mi nah share nobody food neither. So hear wah. Sweet Lord Jesus. If food finish cook, mi a go lay bed off and ready fi next work. So, later, yuh hear? Alright, mi give her some. Yuh eat already? No. Alright then. Weh yuh seh, mi fi share out di food fi her, but give her my food? Don't worry bout dat. Mi will give her some a mine, but dat sound selfish. Weh yuh mean yuh just cook limited? From yuh did likkle so, mi teach yuh fi when yuh deh cook, yuh nuh cook fi mi and yuh alone. Yuh cook likkle bit more pon it, dat's when somebody come inna yuh yard, yuh can give dem something to eat. Because sometimes some people come round and dem real hungry, yuh know. No, no, nobody nuh normally come, mommy, a normally mi and yuh and mi leave. Yes, but it nuh matter. Even if yuh nah cook fi give nobody none, cook it fi put it down inna di fridge fi one next day. Fi when mi a go a work. Eh, eh. Mi fry two piece fi yuh and four piece fi mi, cause mi know yuh nuh normally eat late. Lord man, mi daughter. So leave mi four piece. Yuh look like a one something alone mi nuh teach yuh fi do. Is to kind to one another. But as from now on, please, in the name of Jesus, do not let me hear you speak like that again. Yuh must learn to share. But don't worry, mi nah go give her fi yuh food. Mi will give her some a fi mi food. Mi kind. Mi tell yuh seh yuh too soft. Yuh see, since mi come in yah so and mi a read up dat likkle Percy a body language. Yuh see him a shake him foot and a look pon mi and a behave. Mi know dem deh something deh. A yuh cousin. Fi yuh cousin. A some far away cousin by yuh father side. A nuh bodda fi mi cousin again. Because yuh know why mi seh a by yuh father side, even though mi know seh a fi mi side him come from. Yuh see weh yuh talk? A so yuh father used to stay. Dat's why mi lef him. Him too bad mind. Him selfish and mean to each other. All a him friend dem, him mean to. Dem used to complain to mi. Mi haffi seh, "Look yah, him a big man. And unu and him a friend, unu talk to him. Why unu a come complain to mi bout unu friend? True a my man." And please, don't be like him. Anyway, yuh seh yuh a go a work, gwaan. Mi nah go done di food. Mi will leave yours. Alright, mommy. Alright, mi still love yuh. Yeah, just shake foot, shake yuh short foot. Patsy, yuh never tell mi wah mek yuh family dem run yuh out. A coulda wah yuh do so mek yuh family dem run yuh out? A so dem cruel? No, massa, yuh need fi tell mi. Dat's why all deh sleep pon road. Den suppose yuh never know mi. A which part yuh woulda go? Yuh woulda continue deh sleep pon road fi man use yuh and abuse yuh inna dem yah time yah? Girl, yuh deh run some serious risk wid yuh life. So how yuh manage pon di street a night time? Oh God. So yuh nuh bathe nor nothing? Weh yuh get food fi eat? Bwoy, my story, a nuh like seh my story mek mi look like it worse, yuh know, cause mi a nuh di worst. Of course, mi a nuh di worst. Because my family, dem nuh believe nothing weh mi seh. Only weh people tell dem a road, dem believe. And dem deh out deh a seh how mi carry nuff man inna yuh house. And a lie dat, yuh know. Mi nuh carry in, so dem a gwaan like seh a nuff. A only three mi carry in, and mi breed fi two, and mi go dash weh. And di one weh mi did deh wid, di last one, weh mek three, mi nuh tell him bout it. Dat mean seh yuh a saint. Of course, mi a good girl, yuh know. Yuh nuh do nothing. Mi nuh do nothing. Dem wicked fi true. Wicked, wicked. Dem too wicked. Bad. Yuh know seh yuh too bad? Yuh a one bad likkle gyal. Yuh. Can yuh imagine? Yuh family dem lef yuh inna dem place and yuh deh carrying one bag a man in deh. And dem tell mi seh yuh a saint. So three a bag a man? Three is not a bag a man. If yuh a carrying five and six now, dat woulda Hold on deh, mi cousin. Yuh nuh know seh from yuh pass one man, a one bag a man. Which part pan yuh can tek three man? Now mi believe seh yuh a carrying a bag a man, so it look like it's not three, it's more than three. So it look like yuh nah tell mi di story di right way. Mi nuh understand, yuh a tell mi some lie. Listen to mi now. Mi tek yuh in, but mi nuh tek yuh in forever. Mi just a put yuh up because yuh a mi family, and mi wouldn't like nothing do mi daughter, and she lef out pan di street and mi nuh deh nowhere round her, and she suffer out deh because mi nuh deh deh. Mi woulda like somebody fi help her. That's di reason why mi a help yuh. Because from mi hear yuh stupid tongue wid di lie dem, mi know seh a lie yuh a tell. Di people dem wouldn't run yuh out just so. Yuh forgot seh your family is my family? Eh? Yuh think mi stupid or yuh think mi fool, even though dem nuh call mi and tell mi? From yuh start talk, mi know seh a lie yuh a tell. And yuh have di heart deh tell mi how yuh innocent, yuh a saint. Really now? Mek sure seh yuh nuh carry no man in yah so. Cause big as my daughter is, she never carry no man in yah. Yuh hear wah mi just seh? Yuh deaf, yuh hear? Mi seh as big as my daughter is, she don't carry man in here. She haffi go weh di man deh. Because if she cyaan find a man fi put roof over her head, it nuh mek no sense she find no man fi put, yuh know wah? Listen to mi now. A nah go bother seh di word, but listen to mi. Yuh come yah so, yuh need fi look a job. Because we have bills to pay. Light, water, rent. And yuh know place fi clean up and sitten. So, we a go feed yuh for free for now, but yuh know yuh haffi look a job. Yuh understand? Mi a tek yuh in wid a willing heart, yuh know. Seriously. Mi nah treat yuh no way bad, because we are all human being. And mi understand di situation. But yuh see mi now, yuh see when yuh come on to mi, when yuh come round mi, yuh need fi speak di truth. So mi know if somebody a tell lie pon yuh, mi know whether dem a tell di lie or tell truth pon yuh. Yuh understand? Yuh have to be honest in dis house, cause my daughter nuh tell mi lie. Mi teach her from she small, small fi speak di truth. Yuh understand? Okay, and mi need, guess what? Like how yuh come, mi tell yuh seh mi and yuh a go sleep already, don't? Your head a go down deh so, as mi seh before, mi up yah so, cause mi nuh like sleep wid woman, yuh know, even though mi a yuh cousin, mi nuh trust no gyal. Yuh understand? Anyway, if yuh want something fi eat, yuh can go inna di kitchen, tek some a di food. Memba wah mi seh, yuh know, because she seh mi nuh fi give yuh fi her food. So mi a go share some a mine give yuh. A share mi a share it wid yuh, yuh know. Yeah, man. Mi nuh haffi come share yuh out give yuh. Yuh must have conscience and share my part fi mi and yuh. So gwaan go tek it. Get up and gwaan. When yuh tek di right and go down. Right down deh? Yes, and then yuh look pon di left, yuh see di kitchen. Alright. First door on di right. Share out some a di food. Don't bother be too greedy, yuh know. Yeah, man. Okay, alright. Hey, cutie. Hey, what's up? I'm longing to see your beauty, you know. No. Yeah. Are you available? For when exactly? Now. Are you available for now? Yes, I'm available. Because, well, I'll just say about the next hour or so, 2 hours. No problem. Because I'm here all alone and I'm just longing to feel that sexy body all over mine and the way you do that thing, like, I'm so addicted to you. The amount of money I spent already, like, I can't stop. Right now, I'm actually thinking about getting a ring for you. Like, I don't know if that's against the protocols or what, but I'm just, it's against the protocol? Yes, honey. Oh my God. I just wish I could just have you for myself, where I can be, you're just there every day and I'm just inside you every day. Like, I just wish I could just have that. But anyways, I'm not gonna keep up much of your time on the phone. Just, yuh seh an hour, right? Yes. Alright then, baby. Just hurry up. Just, damn. Hurry up, baby. Hurry up. Okay. Alright, cutie with the beauty. Jiggle, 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 jiggle. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change. God. No, listen, I don't really, listen. You know, I was thinking when I was on the way over here, like, how can I take you away from all of this? And, like, both of us just live together. Probably just take you off the pills that you're on and just one day just get a kid. We just live together. That's not a part of the agreement. You know I'm not gonna do that. But come on, we can break the agreement. No. Mi personally have to stay near my mother. I know why. So, with you now, I know you. You're full of sweet talk and so. You don't really want nothing too serious. Next thing, maybe a 2 or 3 months, you're tired of mi. You like the service. How long have I been doing business with you? Couple months now. Couple months, years, and mi can't get tired of it. Mi love it. Right now, mi treat you like my wife, like somebody weh mi inna one relationship with. Mi nuh treat you like somebody weh actually do business. Mi nuh see you as that type of person deh. Mi just want fi tek you out of that situation and just have you one day just put a ring pon your finger. No. You deserve it. Listen to me. Listen to me. You deserve it. Right? Mi try mi best to ensure seh you get good pay. Mi not even want no sex right now, you know. But just that the fact seh you're here in my presence right now. Just the more you want me, it's better for me. Me living with you now, you're not gonna want me like that. You're gonna get tired of me. And I made a promise to my mom, and we have a bond. I'm not ready yet to leave her. I have to set something first. So is it that you want your mom to come and live with us? No, you're crazy. Come on, I would do anything. No, I'm setting something for me and my mom that we're gonna okay after everything. I will go into a relationship. So is it that you wanna continue doing this? Is it what, is this what you really need? No, I'm not gonna continue. I just have to. It pays me more. It help out me and my mom. And help pay bills. So mi just a keep on do it until I accomplish what I want, open my own little business. And so you want a business? Let's work on that then. No. Not with you, love. I know why. We can just get to this business. You know what? Let's do something different. Get dressed. You have more clothes in the bag, right? Yes, I have some change of clothes. Right. Let's go have a drink. Just put on your clothes and let's go have a drink somewhere. I just want it to be special. I'm just tired. I just want it to be my wife now. So get dressed. Let me, where's my car key? All right. So yes, get dressed and put on some clothes. Oh, yes, yes, right here. And put on some clothes. So change in the bathroom, man. All right. All I want, all I want. Weh yuh want, baby? Don't Stop It Carnival. Don't Stop It Carnival and gi mi a Appleton pon di rocks deh. Yuh know, yuh see these things. I need to carry up more often. Bartender, gi mi two juice deh. Not really. Alright, don't worry yuhself, man. New man in yuh life, that's sure. Okay then. Yeah, respect mi boss, respect. Like it? Taste it. Come taste it. A mi money a seh dat yuh boost a mean, mama. Yeah, a real country yuh come from, yeah. But anyways, come on, let's take a walk. Look at my phone. Bwoy, rough. Yuh haffi carry up more often. So yuh see, relax, man. I want you to relax, you know, when you're around me. I don't want you to feel like this is business or anything like that. Alright? I bring you out here because I think this is very romantic. You know, you never experienced this where someone actually take you out where it's not all about sex. It's just because him actually have feelings for you and respect you. I just wanna enjoy life with you, you know. It's not like I can't have other girls come over or things like that. I can, but I don't want that. I choose you, Diamond. Well, as I said, I'm very grateful for everything that you have been doing for me, but I'm not ready for the commitment with you. There's just something I don't trust. Not even one bit. I nuh trust yuh. Wow. I'm just a work fi my mother get a better life because a just she alone from mi know myself. So mi nuh really ready fi, like, a relationship form with yuh. Well, I understand. I strongly understand what you're saying, but you have to just give me a chance to prove myself, right? You have to just give me a chance. Mi really nuh want that. My mother been through a lot. She teach mi a lot about guys. Even earlier today, I heard my mother cussing some man that one man argument who tek woman, and mi nuh like that. Mi nuh like dem style deh. So mi just keep on do weh mi a do until mi ready fi go further on fi a go inna relationship. Mi nuh ready fi that yet. Mi nah carry yuh along, mi nah mek yuh go along. I give yuh hopes and being honest with yuh. I'm actually in no rush, you know. And I know you from the outside already. I know that you're a very beautiful person. But I wanna know you from the inside. I wanna know what you like, what you enjoy, what you want in life. What is your aspiration in life? Those are the things that I'm interested in, right? I just wanna be happy with you. You're different. Diamond. Let's just take it slow. This is why I take you here. Let's just turn it down a notch. We can finish, enjoy the evening. We will talk about that. Not right now. I'm really not on that. But I'm glad you can express yourself to me. So. Well, I just thank you, you know, for taking the time out to come out here with me on this beautiful day, this beautiful sunset with you here. This is good enough for me. I enjoy it. Let's go wet our foot in the water. Let's go wet our foot. Oh gosh, man, mi belly full. Yuh belly full? Dat is good. Mi glad fi know seh yuh belly full. But it look like yuh deh dead fi hungry, man. Bwoy, far journey and mi have a likkle pretty penny weh yuh see mi fi beg. So. So yuh never eat nothing from morning? No. Thank God yuh come, as mi daughter done cook yuh deh on time. Mi glad yuh tek some. Yeah, man. Yeah, eat it. A likkle bit, a nuh nuff, yuh know. A nuh nuff. That's good. Glad fi know seh yuh get something fi eat, yuh understand? Yeah, man. That's nice. So yuh did bathe yet? Yuh know seh, from yesterday mi nuh bathe, cause mi did a run up and down a look place fi stay. Yuh nuh bathe from yesterday, guess what? Yuh lucky mi mek yuh siddung pon mi bed. Cause if yuh nuh bathe, yuh nuh suppose to come pon mi bed. Di bathroom deh out deh so, a out a door mi bathe. Yuh understand? A joke. A true mi nuh want yuh inna mi bathroom, cause mi nuh know if yuh clean enough. Mi have mi bathroom, yuh know, but fi now, mi a go watch yuh fi see if yuh is a clean person, cause my daughter easy fi vex. Bathe out a door. Mi just a gi yuh few likkle days fi bathe outside, and then mi can mek yuh bathe inna mi bathroom. Di clothes weh yuh have on dirty. If mi did know seh yuh never bathe, mi wouldn't mek yuh come in pon mi bed. As yuh come in, yuh come straight pon mi bed. If mi did know seh yuh never bathe, mi wouldn't mek yuh come pon it, yuh know. Yeah, yuh haffi understand though, a one simple mistake. Yuh know, never Mistake really fi nuh bathe and go a people yard and go straight pon it, get up. Yuh still nuh haffi deal wid mi so, yuh know, girl. Gwaan go bathe. Memba seh a out a door mi tell yuh fi bathe, not in di bathroom yet fi yuh. No, oi, matter of fact, come back, go tek up yuh bag. Carry yuh bag to when yuh bathe, yuh put on yuh clothes same place. Look here, yuh did carry as much underwear wid yuh? Yeah, man, mi carry nuff. Yuh can use di soap, but nuh use mi bathroom. Bathe out a door. Alright. Yeah, babes. Yeah, baby, wah gwaan? Mi deh here. Yuh know seh mi just come inna one new house a while ago, settle in, yuh know. One new house, baby? Yes. So mi ask yuh a question. Dem nuh stay, dem nuh stay like di rest of people dem weh yuh know. No, man, a one nice set of people dem. Oh, 'cause yuh know seh mi love walk up and down places. Of course. Okay. So everything good differently though? Yeah, man, everything good. Yuh can come check mi later, yuh know. So weh yuh move? Which way yuh move? 'Cause mi nuh hear yuh move. Round a di other corner, round a di same place. Weh mi tell yuh seh mi did a go go. Alright, yes. Mi a come check yuh later, 'cause yuh know seh mi waan woogie woogie later, yuh see mi? Of course. Alright. Alright, baby. Okay, love yuh. Love yuh. But wait, wah yuh a do yah so? Yuh know seh a somewhere mi did a look fi change mi clothes, but di bathroom door lock. Nobody nuh inna di bathroom and di bathroom door lock. Know yuhself, man. Mi just did a chill out right here so likkle bit and wait fi yuh rain stop fall. Chill out a mi room door. Come mek I open di bathroom door fi yuh and close di door. Alright. Yuh know who yuh a trick. Walk down. A hard life, yuh know. Oh God. Hungry like a dog. Why mommy share out this? No meat, no pasta. Mommy, mommy! Yeah. Yuh share mi food? Yuh share mi dinner? No. Look inna di pot, yuh see yuh food. Mi just search di pot and di plate and so, no food nuh round deh. Turn up di phone, Shanti, fi mi dinner, mommy. Mi hungry. Place and time fi everything. Whew. Come here. What yuh think? So yuh haffi call mi fi gi mi mi plate. Mommy, gi mi food now. Lord have mercy. Mi hungry, man. A joke yuh mek. A lazy, no, lazy and nuh waan go share out yuh food, yuh know. No food nuh round deh fi true. No, no joking. Go look inna yuh pot. Mommy, no food nuh round deh. Weh di pot dem weh yuh cook? Mi nuh go in deh now, yuh know. Di only thing mi do is send Patsy fi go tek out some a my food. Yeah, man. But mi tell her fi leave yours. A wah? Yeah, man. Mommy, gi mi food now. Mi know seh a true yuh waan mi fi share out it fi yuh, but mi share out it fi yuh, a nuh nothing. Mi a come. Why yuh share out it? Come on, yuh be ramping so. How long since yuh come? Mi just come. Yuh nuh eat none a di food? A joke yuh deh mek seh mi fi share out yuh food give yuh? Mommy, gi mi mi food now. Mi hungry, yuh know, man. Patsy! How long since yuh come? Mommy, mi just come. And yuh nuh tek out none a di food out a di pot? If mi did tek out food out a di pot, yuh know mi woulda a bother yuh. Mi woulda just go bathe and lie down, 'cause yuh know. A joke yuh a mek? Mommy, just gi mi food now. Yuh love ramping too much, big woman, yuh know. Mi nuh see no food inna di, hold on. Patsy, come here. Mi waan talk to yuh. Yeah, wah happen now? Patsy, imagine, mi tell yuh seh tek some a my food and leave mi daughter food inna di pot. Can yuh imagine? Yuh eat mi daughter food and eat fi mi plus eat some, this, di likkle weh mi tell yuh fi tek. So yuh eat everything? Bwoy, mi tek some a mi food, yuh know. But when mi see di rest a di food deh, it tempt mi eye bad. Mi nah tell yuh no lie. Mi think yuh never bother want no more. Yuh mad. Mommy, yuh mad. Eat food, food. Eat food, mommy. Mommy, a wah this? Hey, hey, hey. Hold on, Patsy, yuh better tell her, yuh know. Hold on. Oi, no, no, no. Listen, listen. Tek out this sitting out a house now, mommy. Wait, hold on, mi daughter, mi need to talk. Which sitting? Who yuh a talk? Oi. Hey, hey, hey. Yuh deh laugh and deh talk, yuh know, and mi nuh inna it wid yuh, yuh know, 'cause yuh look like yuh nyam people food and tek it fi joke. And this is a serious matter right now. Mi daughter hungry. She stand up and cook much hour pon her foot and lef go a work wid her hungry belly and come back fi her food. But she supposed to learn fi share. Gyal, if a shot yuh a box, yuh mumma tan weh deh and feel it. Yuh realize which part yuh deh? Yuh a provide in yah. Yuh can come a people yard go nyam off everything and nuh lef nothing fi dem. Yuh nuh have no conscience, man. Yuh heartless. Dat a wickedness. No wonder why dem couldn't mek yuh stay a dem place. Don't come round mi. Yuh know, many days as many nights. And yuh know, remember mi tell yuh dat. Mi daughter short temper. Mommy, go get some food fi mi, yuh know. Mek mi eat, yuh know, 'cause mi hungry, yuh know. Look, look here. Oh. She's very short temper. Mi did warn yuh from yuh come. Seh be careful. And can yuh imagine, yuh nyam off di whole pot a food? And den dem laugh bout it like a joke. But it funny though, mi see she a gwaan like seh. But anyways. Mi nuh understand this. It come like yuh nuh know which part yuh come or who yuh a stay wid. Likkle gyal, mi tek yuh in fi just few likkle months, not forever, and yuh not even deh fi one day good, and yuh start gi problem already. What is your problem? Yuh cyaan do dat. And yuh have attitude wid it too, deh shake and deh smile and deh gwaan like a seh it funny. It nuh funny, yuh can't do dat so. Yuh selfish. Yuh hungry fi yuhself, yuh eat off everything and nuh lef nothing fi mi nor nothing fi Cutie. Yuh can't do dat, man. Yuh nah provide in yah. But guess what? Mi pity yuh. Mi sorry fi yuh. But not because. Eh? Look wah yuh just do. Yuh see, if yuh do it, a di last chance mi deh gi yuh. And it gwine be di first one. And yuh nah go have no more. So tell mi wah yuh decide fi do. Is yuh waan leave now, or yuh a go stay and keep yuh tongue inna yuh head and yuh teeth dem to yuhself and learn fi conserve and learn fi share? A matter a fact, weh yuh nyam off a nuh fi yuh. Mi just gi yuh some cah mi can't have yuh inna di house and wi eat and nuh gi yuh nothing fi eat. Not because yuh nuh have it. Wi a go gi yuh. But yuh can't be selfish so and eat off everything. Dat nuh sound good, man. Yuh full a corruption from weh yuh come from. Tek it out. Wah yuh have fi seh? Yuh nah seh nothing. Yuh just stand up and look pon mi and deh shake. Yuh nah gi mi chance. Mi nuh fi gi yuh no chance. A shot mi shoulda shot yuh back. Seh, oi, when yuh a talk to mi, put down yuh hand. Memba seh mi a nuh size. Alright. Wah yuh seh now? Mi a go cool out, right? Mi nah go do it again. When yuh seh cool out, wah yuh mean? Yuh hot? When yuh seh yuh going to cool out, what yuh mean? Yuh need fi talk to mi wid respect. Memba mi bigger than yuh, mi older than yuh mama. Wah yuh seh? Yuh know seh mi nah go do it again, man. Cah mi honestly forget, yuh know. Wah mi just tell yuh? Don't talk to mi no attitude. Alright. Yuh forgot yuh age. Wah yuh seh now? Mi did forgot, honestly. Okay, dat sound better. Yuh needn't haffi a gwaan so still, yuh know. Honestly, yuh needn't haffi a gwaan so still. Mi daughter, yuh see wah mi put pon miself? Sake a fi sorry fi people. Mi cyaan believe di likkle gyal come and nyam off everything. And yuh nuh know wah she do. Lef di all, weh sitten dem weh she nyam again? Well, all a di, she lef all a di bone inna di plate. She don't even wash di dirty plate dem. Why she a behave so? Mi never haffi tek her in, yuh know. Di likkle gyal lef all a di bone dem inna di plate round deh, and she don't even wash dem up back. She nuh wipe off di stove. She nuh do nothing yah. Mi nuh understand, and she just come. Mi a go rethink over dis fi know if she fi stay longer than di time when mi did seh she fi stay, or mi fi mek she go. Mi nuh know. Mi nuh really waan run her out pon di street still, yuh know. But nuh worry yuhself. Mi go look bout something fi yuh fi eat. Mi nuh sorry fi yuh. Yuh pot cover rackle, mi go lick out finish scrape out yuh rest. Nothing never lef in deh. Wah mi just seh, she lef all a di wah? All a di bone. Yuh see, further yuh stay from family, it better fi yuh. A long time, a mi and yuh alone, and everything alright, and mi a fight out yuh back fi mek sure seh yuh alright, yuh nuh haffi worry. And yuh carry one more siblings, all a dem come a problem, and mi and yuh never meet yet. A true, mi daughter. But sometime yuh haffi help people. Mi a go look bout something gi yuh fi eat, yuh hear? Alright. Babes. Yeah, baby. Yeah, yuh hear mi? Yeah. Yuh know seh mi deh round a house door, mi waan yuh fi come link mi. Alright, nuh seh nothing, baby, I come right, yuh know. Alright, right now, yuh know. Right now, 'cause mi waan oogie oogie right now inna di head, baby. Alright. At yuh. Babes. Wah gwaan, baby? Mi deh here. So yuh seh a gwaan, yuh call mi pon a fast motion and now mi haffi tell yuh put a gate away pon yuh. Wah gwaan? Hush man, a true dem people deh keep on a ask mi one bag a question and so. But mi did just waan seh, yuh know, mek sure seh alright. Yuh know seh mi is a man, baby. Mi cyaan see yuh good, good. Yuh know seh from yuh call mi pon di phone, yuh tell mi seh mi ready fi di oogie oogie. So yuh just have mi out, just a turn up like a some likkle security guard. Yuh know yuhself, babes. Yuh know seh Mi love yuh already, but a nuh tonight dat woulda gwaan, cause dem people deh inside and mi nuh want dem come a come antagonize mi bout dis and dat. So, not tonight, but mi just did waan see yuh, yuh know, cause mi love yuh and everything. A call yuh call I outta one good mood and a put mi inna one bad mood. After mi tek a stone. I'm ready. And yuh haffi go cool it down. Not tonight, babes. Yuh know, over here so set already. And mi nuh too trust di big woman over deh, yuh know. I don't too trust her. Yuh see a di likkle one deh? It's like di two a dem waan gang mi and set pon mi already. Yuh know seh today, di two a dem come a come talk bout seh mi eat her food. After dem gi mi likkle food, yuh know, dem a come gwaan like seh mi never eat none. Bwoy, mi a tell yuh, fi yuh pa rough. Which part di all a di food weh dem seh yuh a eat a go? Mi nuh see it. Yuh haffi move fast, or do weh yuh a do fast. Cause mi cyaan tek dem a liberty yah. Yuh think every night mi fi come yah come catch up a post and wait pon dem fi sleep? Mi nuh inna dat. I cannot work wid dat. See, tonight mi come inna one good mood, now mi haffi go go a mi yard inna a bad mood. Think bout dat. Look how far mi travel from just fi see di eye. Ah, yuh know. Not really. Right now, mi respect yuh and anything yuh seh go. So, yuh see, if I cyaan see yuh tonight, I will wait because yuh deh closer to mi now. Alright, babes. So, if a nothing, mi see yuh tomorrow. Yeah, man. Alright. Sorry mi couldn't lift yuh up, but a so it go. Lift yuh up. Alright. Alright. Alright, babes. Action. Hey, honey. Good morning. No, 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 mek di noise, no mek noise. Yes, yes, honey. Good morning. Morning. Yuh know seh mi really a think bout all a weh yuh did a tell mi, though. Yeah? Yeah. You finally make a decision? Well, I'm still thinking about it, but I think that would be amazing, to tell you the truth, because right now some things is going on in my personal home space, which is kinda getting me away. And mi cyaan just live mi life so as a young girl. That's true, and I'm really, you truly even know you make my day now. You make my day. I was just thinking about it, you know. I was just thinking about it just now. Like, I'm here all alone in this big old house and thinking about you. I still don't wanna leave my mother, so you'd have to just give me a little time, but I think I'm gonna work with it. Listen, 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 baby, listen. I mean, listen, baby. I'm in no rush. Okay. I'm in no rush. Yo, baby, I'm in no rush. All right. All right. So, have you eaten? No, not yet. What are you waiting on? Mi soon go get something fi eat, man. You see, if you was here, I would just make you some dinner or some breakfast. You make me some breakfast. Or eat the cat. Drop it, puss. Get away. You mek mi a talk foolishness with no woman. Go eat the cat. Move, puss. So, yes, honey. So, I will call you a little bit from this. I'm gonna get up and just all a fresh and get something to eat. Okay, darling, I'm about to take a shower, and I'm gonna take a long shower and think about you. Okay, then I'll do the same. All right. So can I come over? No, no, you can't come over. I will inform you. I will come over. All right, 'cause I just want it to be special, you know. I want this time, I want it to be special. Probably I would light some candles for you, you know. I will come over your place, man. Until we sort out everything. Yes, you can do that. Get a bottle of wine. Sure. And get the massage oil. Yuh know everything already, so yuh nuh haffi ask mi. Alright, alright. You made my day. Thank you again, honey. I'm so excited and looking forward towards seeing you. I don't know when I'm gonna see you, but I'm waiting. Okay, have a great day. Yuh hear mi? Connection. Maybe mi call yuh back. Wah mek yuh a laugh so? Mi know wah mek yuh a laugh so, yuh know. Mi know wah mek yuh a laugh so. Yuh see, anytime yuh nuh bathe, yuh always a smile. Mi nuh inna no joking wid yuh. And wah yuh a do? Girl, stop di foolishness. Wah yuh a do wid toothbrush? Mi just done brush mi teeth. Wah yuh mean? Wah? Girl, stop di foolishness. Mi have something fi talk to yuh bout. Yuh see yuh only saint daughter, weh yuh seh yuh put all a yuh pride and joy inna, I bet yuh never know seh she have man. Oi. Careful a wah yuh a talk seh bout mi one daughter weh mi have. Yuh know Cutie? Eh? Yuh know Cutie? It's like yuh don't know she. Oi, a my pickney. Mi know every nick and cranny and knuckle and corner inna fi har life. Wah yuh a talk bout? So a who mi hear she a talk to a while ago bout babes and see yuh later and one bag a something? Who mi hear she done a talk to and who she coulda done a talk to so? Yuh see yuh? Yuh too inquisitive. Nuh normal something fi people call people babes. A haffi one man she deh keep? How yuh know seh she have man? Yuh see har wid di man? Yuh see unu? Unu, when people tek unu in, unu feel seh unu fi use unu mouth and put people inna problem and unu self. But yuh see dat tongue deh weh God gi yuh? If mi cut out it, fi stop from call up mi daughter name. Even if she have man, how dat concern yuh? Wah dat have fi do wid yuh? It's my child. Mek mi go find out fi miself. Mi did ask yuh anything? But mi want yuh fi know seh it's not everybody weh yuh seh holy, holy, and it's not everybody weh yuh seh precious, precious. She holy, holy, but she clean. Look pon yuh too, mi daughter is a working class person. And even if she have any man weh mi don't know bout, dat if a true yuh deh talk. So what? She a big woman. Only because maybe she might hide it from mi. And mi nuh want she keep no secret from mi. And mi think she shoulda tell mi if she have one man. So mi nuh know yuh come a come tell lie pon my daughter. A who yuh? Mek mi tell yuh something. Mi daughter first class. Yuh bright. She well educated. She intellectual. Yuh know seh she sexy and look good. Every man want har. But a true mi nuh want she tek up no dutty batterfoot bwoy. Exactly. And that's why she nuh have no man yet. So nuh come put no man pon mi pickney. Well, I know di truth and it's only fi yuh fi believe. Because, yuh see, dat one daughter deh weh yuh seh, it's better yuh look into har and talk to har. Because it seem like seh she have other things a hide too. I wonder if yuh know seh my daughter is not a child, she's a big woman. Only because she live wid mi. Because she nuh want inna no mix up wid dirty people like yuh. Yuh understand? Yuh nuh see how she dress and come out yah? Yuh nuh see how she look up to dated? Eh? Well proper. Any man out a road see har, dem woulda want har. She sexy and nice and pretty. A wah happen to yuh? Yuh see unu? Unu love tek up people business too much. Yuh see, mi tek yuh in fi come mind mi daughter business and mind fi mi business. Look yah, mek mi tell yuh something. Mi daughter a receptionist. She work at di front desk. She own all a di front. Yuh understand? So mi want yuh fi leave out har business. Mek she come to mi harself. Yuh too mix up. Yuh did see har wid di man, and what kinda man? Is a clean man she deh wid or a dirty man? Di man look ambitious? It's fi she fi know wah she want tek up. Yuh see it? Yuh nuh know nothing bout di man. Although mi know seh a lie yuh deh tell, my daughter do not have a man. Well, based pon di conversation weh mi hear, mi know seh something there is much deeper. But yuh will soon find out still. It look like yuh want force hand man pon my daughter. Mek she stay until she ready fi go look man, cause mi nuh stop har from go look man. She reach of age. But she wouldn't do it without she tell mi, cause she know seh mi nuh want she chat to no dutty batterfoot bwoy. Weh if dem get har pregnant, dem nuh stand up to dem responsibility. A wah yuh a talk bout? Yuh think my daughter a idiot? Yuh see yuh? Memba seh mi fraid a yuh from long time, yuh know, cause yuh love people man. Well. Yuh a man taker. Man taker, memba seh mi tek yuh inna mi house, and now yuh a come put yuh mouth pon mi daughter. Mind mi put yuh out? Mi nuh waan fi har, man. And mi wuss nuh waan fi yuh, man. So mi nuh know weh yuh a bring up dem something deh again fah. But anyways, mi a go drink some water, cause dis a something yah too hot fi mi. No, mi waan talk to yuh. Don't go nowhere weh yuh a go. Mi nuh finish wid yuh yet. Sit down. Mi have fi yuh case fi deal wid. Memba seh mi nuh deh nowhere fi yuh, a yuh inna my place. Dat nuh seh nothing, but mi just a tell yuh di truth. Yuh understand? Seh yuh daughter a keep secret from yuh. How much time? Patsy. Patsy. Patsy! Yuh hear how much time mi seh dat to yuh? Patsy, how much time mi tell yuh seh yuh fi tek yuh mouth offa di one pickney weh mi got? Yuh see people like unu use unu mouth and hold down other people pickney. Please, mi deh beg yuh, in di name a Jesus, tek off yuh dutty mouth offa mi pickney. Mek she strive in di name a Jesus. It nuh dutty, a just di truth. Just di truth. Yuh hear so, yuh nuh see wid yuh two eye. Yuh can prove weh yuh just tell mi? Mi nuh tek hearsay. Ask yuh daughter. Well, even if a That's di only way mi can prove it. Patsy, Ask yuh daughter. Even if a true, mek mi see fi miself or mek she come to mi herself. Mi never ask yuh nothing. Yuh is a likkle news carrier. Yuh is a mix up gyal. But memba, mi have mi blender inna mi kitchen and mi don't want yuh in there. Yuh too mix up. Anyways, mi just did a talk to yuh bout dat, still, and it look like yuh waan jump down my throat, but Yeah, but yuh not even a do nothing inna di house. A long time mi waan talk to yuh bout dis. Yuh nah do nothing inna di house. Yuh lef everything pon mi and mi daughter alone. Why mi and Cutie haffi deh tidy up di place and yuh in here deh live for free? Yuh nah pay rent, light bill, water, nothing, not even yard yuh woulda rake up. Tell mi now, a idiot yuh tek mi fah? Yuh think a any and anybody woulda tek yuh up and just have yuh deh live yah? Yuh think mi is yuh muma? But di case is a fi yuh house, so dat a yuh responsibility fi tek up and, yuh know, clean up and It's my responsibility fi clean up it cause a fi mi house. Yes, of course. God. If yuh know mi know yuh shut dat dutty mouth deh weh yuh have. Girl. Cause if mi answer yuh today, it lead up to something else. And yuh see, through mi know yuh nuh have nowhere fi go. It better yuh humble yuhself. No, nuh bodda start wid dat, man. So how yuh so rank inna people house and a argue wid dem? All dem back answer mi and dem tell mi a mi dis and a mi dat. Yuh not even know who yuh deh talk to, yuh know, girl. Yuh a rank wid mi. Yuh see it? Liberty come through carelessness, cause if mi neen tek yuh in yah, yuh couldn't deh talk to mi so. Yuh understand? So yuh waan seh mi come under fi yuh foul roof, so yuh ready fi come shit pon mi? Don't bodda wid mi. Yuh know mi stay already, yuh know. Don't get mi pon mi wrong side. A matter a fact, a weh yuh did a go inna di kitchen go do? Girl, a some water mi did a go drink. Yuh a gwaan so, man. Mi fraid a yuh, yuh know. Yuh a gwaan so. Water. Mek sure seh yuh nuh nyam out di likkle food weh deh round deh, cause mi know yuh hungry fi yuhself and yuh nuh memba others. Stop gwaan so, man. Gwaan go drink yuh water. Mi a go eat none a yuh food. Gwaan go drink yuh water because yuh gut full already. Who to tell yuh fi yuh nuh nyam yuh out already too, cause yuh not even like wash plate. Nasty wretch. Babe, ah, babe, mi tell yuh. Come here, man, Yuh look tired. Tell yuh, man. Yuh know work hard, man. Ah, mi feel like mi a never reach. Yuh know, it tour life already. Yeah. So mi nah get no go. Mi just wanna wait fi yuh come lie down. Oh, Watch ya. Boy. Alright. So yuh good though? Yeah, mi good. Yuh look good though fi di 2 day weh yuh lef. Look like yuh went and nyam real hard. One show mi go do, man, it just burn mi up. Yuh know seh yuh did hungry, yuh haffi nyam so much and put on so much weight. It too likkle day. A 2 days since yuh lef, yuh know. Tell yuh, tell yuh, tell yuh. Mi nuh waan yuh get too fat. A wah mek yuh look so? How she a do? Wait. Wah mek yuh ask mi dat? Yuh know her? This look suspicious. Wah mek yuh, a wah? How yuh know him? Is my man. Your man? Mi and him deh fi 8 years. And a 6 months now since mi know him. 6 months? Memba di boy guy weh mi a tell yuh mi breed fi him and dash it weh? A him. Nuh tell mi fi tap inna his man. My man weh mi deh so long wid, yuh a go tell mi seh yuh breed fi him and yuh deh wid him? Where she come from? Where she come from? Where yuh get dem lie people from inna yuh house? Patsy nuh run no. What yuh mean? A mi cousin. Hold on deh, babe, hold on. Patsy nuh run no joke wid mi because yuh tek weh mi man already and yuh come back again. So yuh love yuh cousin man so? Every man mi have yuh tek dem? So a dis a man yuh really did a tell mi bout seh yuh breed fi and dash weh belly? Yes, girl, and that's why we left. Babe, yuh know it? Yuh know her? What a girl wicked. Yuh know her? What yuh mean? Look inna her eyes dem, how she lie and wicked. Patsy, this look like yuh waan mash up mi relationship. Yuh do it one time already and yuh come back again. Yuh know him fi real? Babe, tell mi di truth. Mi nuh understand this a girl yah. Yuh see yuh? Where she come from? Get out of mi place. Get out of mi place. Get out of mi place. She cyaan get mi place. Hey girl, yuh know how hard mi a work? Come out of mi place. What yuh mean how hard yuh a work? How long she plan fi stay? Who she be? Yuh cousin? Yeah, weh yuh a do yah? A mi cousin dat, yuh know. Cousin who? She a mi cousin. Well, get out of mi place. Just get out of mi place. Come, come, come. A mi cousin. Mi nuh want no cousin yah. She name No cousin. Mi nuh want no cousin yah. Get her out. Get her out. Babe, by di time mi come, mi go get a drink. By di time mi come back, yuh fi lef di place. Yuh see yuh? Yuh a wicked, yuh. Babe, mi soon come back. Go on yuh ways. Go on my ways. Make sure yuh come out of my place. Yuh hear mi tell yuh? Patsy, come here. Come right here so. Look inna mi two eye dem weh God gi mi. Mi want yuh tell mi di God Almighty truth. Patsy, mi love dis a man yah dearly. Mi and him deh fi 8 years, as mi tell yuh already. And mi cyaan bother fi yuh tek weh one next man from mi. Patsy, yuh and my man did deh? Mi a tell yuh truth, girl. Mi and him did deh fi 6 months, and because mi never tell him seh mi dash weh di belly, and him go find out, him decide seh him a go lef mi. So, Patsy, weh yuh waan tell mi seh? Di 2 days dem weh my man nuh deh here, a your yard him did deh? So how yuh come tell mi seh yuh live wid yuh family dem, and every minute people a road a tell lie pon yuh and dem believe seh yuh deh carry how much him man inna house? So him a weh one a di man dem? And yuh memba seh yuh tell mi seh a run dem run yuh outta di house, yuh know. So mi tek yuh in and tell yuh seh yuh can stay until yuh get a job. Or mi a go mek mi daughter gi mi some money and mi put money pon it and wi mek up and rent a room gi yuh, cause mi did tell yuh seh yuh cyaan stay here forever. So mi nuh understand di problem. Patsy, mi nuh believe yuh. My man nah go to no woman without protection. Yuh is a liar. Patsy, yuh nah stay in here no more. Yuh nah stay. No bother wid dat, girl. No, no, no bother wid dat. No bother wid dat. No, yuh tek weh too much a mi man dem. Just listen weh mi a tell yuh. Yuh see di bag weh yuh did carry come here? Listen, mi lend somebody, yuh will get it back. Mi nuh waan hear nothing from yuh. Yuh clothes dem inna dis, tek it and gwaan. No, come outta mi place. No. Girl, girl. No, mi nah tek it no more. Gwaan out! Mi cyaan believe, oh God, mi cyaan believe every man mi got, di one dutty cousin tek it from mi. Dis gyal come fi mash up mi life, a trick, trick, trick mi and come inna mi house. She already did know seh a mi man. God. I wish the rain could wash it all away. I wish the rain could wash away my stains. I wish the rain could wash away my pain. Two sides to a story, lies and what is true. I know you're hurting, but I am hurting too. Stained by the color of love, all because of you. Now your essence lingers in my memories. Yeah, yeah. I wish the rain could wash it all away. I wish the rain could wash away my stains. I wish the rain could wash away my pain.